Amin. Mako mai barang dolo. Male mai dolo tae' ditangka' kita ina, tae' salama' kita ina. Kurang anu. Tadi pete. Udah panas. Bagus itu kalau sering-sering ke sini. Mana itu mati saya tidak. Mane to disembang dao te landa' siayoka. Angga to perande ara' bulaanna rebongan didi lan te tangngana tondok, to pesabu' borisan rara'na baran kayu-kayu lan te ma'libu mangka ditarik. To ummamma'i kadanna nene', to umpetindoi bisara to dipotau bunga'. To manarang diong ballaran ampa', to pande diong rantean tuyu. Ke denni te mai gandang sikundun, tandilo maka dirapa'. Makalima'na rokko suleng karara'na, angga te mai pantaranakna manarang panglolloanna paissan. To ummamma'i kadanna nene'na, to umpetindoi bisaranna to dolo dipotau bunga'. Susi sangka' diannanni pa'palumpun to matua, kumua, melada'komi manarang, massikolakomi paissan. Misusi anakna tau senga', suleng pemelai tondokna. Iamora kada manda' nallonni mamma', bisara bintin nallonni tang malulu tindo. Na langngan untana susu batang dikalena tama tariang ta'pa te kulla' mangka dipelendu'. Na langngan nadundu tekken tau kambana buda. Na langngan pole la unno'ko'i tangkena lamba' la endek la unnisungi gurapakna dai-dai. Langngan la diposussarian matoto', sussarianna sarro tau buda, sa'buran Bapak anggota dewan terpilih. Makalima'na lako angga to dipoambe'na rara makamban, dipoindo'na buku tang sipiaderan, tiumba'na ba'bana lembang pantan dollo jomai sadangan gurapakna bintu tuan lipu. Tae'komi la kupasalanna rindengi, tae'komi la kupaleko'na manang banua, tang la kuupu' la unta'geranni passanan tingko. Sata'geran kaparentannu lu batang kalemi semisa-misa, silelekomi kupekatabei. Pantankomi kupessimanni jomai pantan-pantan kaokoran. Makalima'na jomai ta'geran kaparentana simisa-misata. La kupadolo kupaundi kupapentanga-tangkai tokkon kumua tabe'. Tibaimbingngai menidikka arandan di pudukku, kulangngan tang ma'kada tongan. Napotirambammi patirassangka'na te dao ambe' na tang manda' dikka' kuporinding sunga'. Tiamba sulipa kia mani bokallengko nalilaku kurekke dikka' tang ma'tundu maleso. Napotirambanni burana padang lupa'na pa'panaungan. Na tang bintimo dikka' la kupakulambu bamba penaa. La kukua indena' mangangko kumba mangore tanda tinaran massosoran rengnge'. Mempala' patomali, umpataro pala' mabusangku, umbal ara' manipi'ku kumua, aku tali-tali bannu, aku songko' peladaran. Mane la melada' na dao te tongkonan kada, mane la massikola na dao te panitona pa'ulelean. Tang aku rampunna kada, tang aku kaopenanna bisara. Kada siosso' ri jomai nene' diponene' manda' kutaranak. Bisara siosso' ri jomai to dolo lentenan panikuan bintin kulolloan. Kada manda' dipemporian manda' dao banua nene'ku bintin. Dipenalikang tali bangla' dao tongkonan to doloku. Iara manda' kutaranaka bintin kulolloan, belanna umbai tang la mekutana mokomi tau. Kumua tumba tanda bu'tunna inde dao gandang dao tongkonan kada. Aku pantaranakna na padang di Lampio. Aku mo sulle gayangna Pong Tombang, solong tarapangna Sane Pigel. Pako susi mo to tang susu pa to gandang dolo. Tang ten pa to tandilo pirang bongi. Kengku gandang-gandang tang sundung pa. Kengku tannun, tannun tang maupu'. Nariari kada rapa'na te mai to ma'rapu tallang. Nasala dari misara-misa'bungan angga to ma'kaponan ao' tonna limbong diong balaran ampa'. dao te tangngana sondong, tonna tasik diong ranteang tuyu dao te limbu balana tananan samba, tonna ria urrande ara' bulawanna rebongan didi, tonna ussapu borisan rara'na paran kayu-kayu, nalangngan ria na kada rapa'na massola nasang kupauringi pole, bendan dao te tongkonan kada tunannang dao te bani tona pa'ulelean, la sumambo kada nene', la umpasumussang bisara to dipotau bunga'. Na mane ke'de' na banuangku losson dallo wata'ku kutengka tama te tondok mengkara'pa tama te lisunna pangleon. Inde inan la nirrung donan bulai patiran sangga'na te dao nene' inde dao ma'dadi. Kuissan sia kutandai kumua, buda matua induk lan te tangngana tondok. Dikki' banu karurungan lan te ma'lipu ditari. Pantaranaknaki' tongkonan, panglolloannaki' esunganna to dolo dipotodolo, to malongan batu ba'tengta, masindun karangan pa'inaanta, maloga penggirikanta nakita mora, ma'pasipatu tana dio batang dikaleta, ma'pasidundu katonan dio tondon to batangta denna saupa, nala sumpu lolokna katongkonan, la upu pendaunanna kamarintinan. Iyo, ke dipata'pai te mata duanta lako te babanganna te katongkonan pisulunan to mario. Makambangmo buntunna mali', manimpa'mo tanete kaboro'. La unggaraga sangke'deran la kumombong sangtiangkaran, la lendu' rokko te ballaran amba'na kamarintinan, la tasik dio te ranteang tujunna kamadandenan, la sipamatua induk to ma'rapu tallang, sipabanu karurungan angga to ma'tapu lannao, belanna manggi' rika kupokada, teng rika kuulelean kumua belanna allo, sarra' te totemo, kulla' sipanga-panga, makamba nasara' dio lu batang dikaleta, manimpa pempatuan dio tondon to batangta, makamba nasara' dio lu ba'bana lembang, manimpa tongan pempatuan dio lu sarangan kurapangna bento tuan lipu sanda kasalle. Dadi lako kita mintu' sola nasang. Lako kita mintu' keluarga ba'tu lako to ma'rapu sikambi' burana sepu silolloan te mai lumpa-lumpana te mai taduan sappata pada pasakka kaleta inde inan pa'papanganan. Ondongpi lako kamu torroan indo' lan te tangngana tondok, te mai to mangkamo naria kada situru', pekakasa ukuran malutena, tapasakka'mo kaleta. Ondong lako kita mintu' sola nasang tu la unnala katanan lan te la tu mengkana sara' tapadan pasakka kaleta belanna la dibukka'mo ba'ba manikna lan tangka rampoan bo'yo la dikillangmo ampang bulaanna inde kaisungan to mata'ka. Satu, dua, tiga, oke. Gaya lagi, gaya, satu, gaya, dua. Gaya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Es krim nanti cepat. Ih, mana? Sip. Senyum, Adek. Oke, senyum, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, satu kali lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Orang Bogor dulu ini. Rombongan tu la pasakka kalena, kukua tabe'. Mipatahan talinga dua, mipalidan maya-maya, sudini sayo kati, sayo kata kulangngella. Ungkambio santun tu rombongan ma'pempissan tu la pasakka kalena. Iamoto rombonganna Nenek Wilda, Makassar. Victor Almerong ba'tu Bapak Lai, Bangkulu, rombonganna keluarga Bati Bapak Ato, Battung, Tongko Bangkulu, rombonganna keluarga Bati Neette, Lobe. Sia Nenek Krista, Kairo, sia Nenek Rina, Desi ba'tu Nenek Bonita, Mangkutana, rombonganna Nenek Paonganan, Simbuang Mamasa, rombonganna sia Nenek Lomo, Lion Tondok Iring, rombonganna Bapak Nelson, rombonganna Suri, Tongko, rombonganna Nenek Densa, Tongko, rombonganna sia Nenek Bika, Kairo, Bapak Tika, Maros. La kukua tabe' tingayo boko'ku. Siman sa'de kanan kairingku. La kukua soyanga, soyanga sumanga'ta sola nasang. Li'banga parayanta angga mairi' tonta pegarente tialling kalebanna te dao ma'dani. Kumua naulungi marampa'mo to kumombong pulanta. Sisaragamo angin napara landi kale. Ma'rundu diara' maniti'na massola nasang te mai anakna dadian bingsuna kianakan. Makalima'na raka bali tedongna sangsampan ayokana. Apa sule massola rengnge' massola nasang kumua ia to damintu ki duka ia sambo langi'. Narande tana kalua' tae' ki duka nasala urang, nalendai bissi-bissi. Sunga' taposunga', sunga' mentang kea rari penawa tapopenaa, penawa ma'bulo podong. Puang Matua umpa'benganni, Puang Matua unnala sulei, sanganna Puang la dipudi, la dipakala'bi'. Iamora pole te allo totemo diong te kulla' to marassan situndang to mamma'mi pole te mai rara makamban. Siruyang kaboro'mi te mai buku tang sipeadera. Tonnallunni kada nene'na, tompetindoi bisaranna to dolo napotau bunga susi sangka' diannanni pa'palumpu to matua. Inde kada manda dipemporian manda dao banua nene'na. Bisara binting dipenalikan kalibangla dao isingan to dolona. Kumua ke bumbu ia pinna rante natampu' ke tunannang iro'to meroyanna sangka'na katampuran namasiang susi diong te ma'allo totemo diong te kulla' to marassan tang la ma'din ditanan di boko' tang la ma'din diambong masuang sa'de. Makalima'na tatontong umpokada kake'deran tapana'ta kamalean tengka tamate kamarintinan, mengkara'pa tamate kamadandenan, rampo tumangi' sola inde titutumangi', tutungki' rettengi dusen sola inde to nalambi' rettengi dusen. Puang to nataranaka bintoen tasak. To nalolloan ra'tuk langi' passilo-silo dilolloan lan barrena allo to ditendenge lan lindona bulan. Tu siayo kalamba sibarru barana' te mai anak pangalolloan sangka' pangngossoran doti langi' turiang seleng sirenden. Unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran pada langngan te dao matanna allo pada ombo' sulona padang. Nadoloanan te mai simbolong maniki namatalalanni te mai lokkon loe rara' te mai salombe parerung tinting paonganan. Naturu' te mai gayang diarru'na tongkonan nasaladan te mai tarapang dipeangala'na esungan to dolo dipotau bunga. Tiumba'i lan mai te tangngana tondok dolloko lan mai te lisunna pangleon inde padang tuo balo. Kalebu batu lapparan. To digente' pangngala' tamman to disa'bu kurra manapa', o patang-patang dikalenara digente' pangngala' tamman tang tondon to batangnara disa'bu kurra manapa', sangadianna ri lolo rangka'na sola ta'bi tarunona nenne' disape lako ba'bana lembang, ke kake matallo matampu' inde padang. Nanai bendan tongkonan na'pa', natunannangi esungan sigannaran. Pakalindo duka sanda lindona, ombo' duka batu rupanna, pantarisan makaraengna. To tiumba ilo' lammai lili'na padang ditongko. To dipolondong kila'na padang di Sangalla', to diposaungan la te lambunna lili' basse tangngana. To membaliang dondang kila' penggiriki tiponi padang, dengka londong tang natalo saungan tang natonti ulunna. Langngan duka sia io kalamba' rekke sibarru barana'. Pantaranakna a'riri posi'na padang di Sangalla', to dipotulak tangngamo toto' lili' basse tangngana, tiumba padang di Tumanete. Paka-pakanna raka angganna salu rara salu bukung garaga sangke'deran kumombong sangtiangkaran. Tiumba lan mai padang dipopalisunna umbu' dipamarinna tallo', tiumba padang di A'petarian. Makalima'na raka angga anak panglolloan sangka' pangngossoran doti langi' turiang seleng sirenden. Untorroi to lan lili'na padang di Rante La'bi'. Tumpintuganni rinding daun ninduk sapan kua-kua. To nataranak tongkonan mendaun sugi' nalolloan esungan mentangkeanan. Paka-pakanna angga salu rara, salu bukung garaga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran diong mai lili'na padang di Lion Tondok Iring. Tondok napotana lotong rere allo angina napopa'bayu eta nasarong re to kulla' mangka dipelendu' lili'na annan penanianna. Tompentionganni basse kakanna padang di Ma'kale lili'na to dipobasse kakanna. Paka-pakanna angga salu rara salu bukung garaga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran tiumba to mai lili'na padang di Madandan. Iamo padang nanai merrasa tedong to dipodatu muane allo angina. Mintadu bina-bina sakara siaga to kulla' mangka dipelendu' to sitaranak pasuang bangngi. Tonna angin lao mai, tonna bara' dipaturan-turan. Paka-pakanna angga salu rara salu buku tu tiumba diong mai padang di Mamasa pantaranakna pitu ulunna salu karua ba'bani menanga lili'na wai sapalelean. Unggaraga duka sangke'deran kumombong sangtiangkaran angga pantaranakna lepongan bulan. Pangalolloanna pandan matarik allo untorroi to dio padang di Surako dolloko padang di Wondula. Ondoko tulalikan. Lili'na bua ponrang makole bae bunta. Kola kana tukkui rokko angge rompong naonganni masamba nasareonni. Esunganna Datu Lu'u Karaengna padang dia. Tondok to sangbasse kita nene'ta, sangkala banda to dolo tapotau bunga' turiangna tellu boccoe seddi cappa' galla' appa' pada-pada. Tommi ge'de' dio mai lambana sambalan mai, tommi lambi' to umpalla, tommi ndete' lekko pitu, minai torro melayo unni suma' alia. Umpentionganni kayu tallu tangkena pitu lamba' daunna mangka miala duang lamba' mikalette tallu lolona mituang sae tongkon tutun to maringki. Tommi lambi' bambana te tondok, tommi ndete' bel sulunanna te daenang. Tangi-tangi te talambi' malimongan taratui. Kenna inayanta duka la tongan, kenna ba'tengta duka la liu kumua tang tatangga paia la male. Tang dieloran paia la memboko. Apa dao katala ditula katala dimanang nailangan. Umbongsoran tinaranna ussiamo pa'derandanna anna ambe' to nabasa, ma'dadi to naturo. Lasei nassembang tang nala'boi apa la tapatumbari duka la taduang diabari. Puang untoe gontingna lino salliranna te daena. Limbong mokomi diong te ballaran ampa'na kamarintinan, tasik mokomi duka diong te rantean tuyunna kamadandenan diong te ballaran ampa' di te tukka'pa. Rangga raga sangge'derang kumombong sangtiangkaran. Lampa limbong kaburan pangngan rokko suleng kalara'ta, lampa tasik lolleran mambua tasik diong isungan makarangeta. La tatarima dio taruno sitammu la tangala baparaya di tasola nasang kakendenan tangga mairi'. Rampo tongkon tu'tun sidikkanan lan te salunna bating kalollalanna mario. Langngan kitimang ma'bulo lollong kirande ma'ao tangkelesuan diparandang ma'tallo tama. La kutole mekatabe' rokko te panglisuanna te kamarintinan. Messiman penduan tole rokko te tandan karuanna kamadandenan. Matabe' suleng karara'na messiman isungan makaraengna angga te mai pantaranakna tongkonan layuk panglolloanna isungan pa'kalandoan. To dikasiri' mata bubunna, to dikabangang pulembang tondon turunanna tu marassan. Unnokko' siarranga, unnisung sisuluan dao te pani to disembang dao landa siayoka. Makalima'na rokko suleng karara'na angganna te mai anak panglolloan sangka' pangossoran doti langi' tu riang selene sirenden. To dipobukunna buangin dipotarung kona asi dipolollo'na sendana lalong tu marassan unnokko' siarrang unnisung sisuluan lan te lantang karampoan bo'yo' kaisungan to mata'ga' kukua tabe'. Daona duka tang la patengkan diongna duka tang la passurrukan tang kupassarrinnira duka langi'-langi'ta tang kupantaraira duka sadang dawanta. Belanna marassanki duka ungkala' apa parahe te mai wai ombo' di batu birri kalo lempan di Batara. Tu marassan manasorong pindan te mai manan indo' lan te tangngana tondok te mai to mangkamo nariaka nasituru' pekakasa puran malutena. Belanna nalambi'mo pole tandan allu'na, nadete'mo pole kulla' kasidollokanna, kilallangannomo sanglau eran kami to pasumbungan puduk. Kila endekmo duka sangente napelalan kami to paumpuran pa'ulelean. Pasumbungan puduk jomai to ma'rapu tallang, paumpuran ulelean jomai angka to ma'kaponan ao', kumua tabe'. Tamangka siamo sitiro lindo to ma'rapu tallang, upu'ki' simanta karupa te mai to ma'kaponan ao'. Sipamatoa induk diong kapurampangan, sipabanu' karurungan diong pelambaran baulu. Tanda tasikna katongkonan toding minangan na kamadandenan. Makalima'na mangka dukakomi nataranak inde wainna Pong Mula Tau, ombo' di Batu Birri, kaloan lempan di Batara. Kumua denna upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Napomuntu tang ti'pek batang dikaleta, napobayak tang tilassiki tondon to batangta tuo do te kuli'na padang ondongpi, la untongkonni allo leko'na, la unnisungi kulla' sumulena inde dao ma'dadi pessompoan di kaboro'. Na makamban te mai katang palambiran, masirri manapa' te mai katang maupuran. Untandung-tandunganni tanda bu'tunta jomai ba'bana lembang, rampo umpalidan katongkonan. Jomai makalima'na angka to mai to ma'kaponan ao'. Ondong raka dako' ke dako' natorro tama palambi' monika to ma'rapu tallang umpaonno'ko kini kaokoran sielle'ta. Unnisung tang padete monika to mai to rantang buana umpaonno'ko kini kaokoran sangkalamma'ta. La kikua da' tabanni maliong ba'teng dio batang dikaleta, da' takangkanganni mallo nai tondon to batangta lindo mairi'. Belanna ke kutiro-tirokomi duka mati, ke kupa'ta-apaikomi mata. Kamu-kamu pantaranakkomi, kamu pande paliu pangalolloankomi, kamu ta'dung kaissanan. To malongan kamu batu ba'tengmi. Banuammi ditingara tuka', tongkonammi iman tadulangan. Nanai balo siosso buda manarang na kombong. Tabe', tapatanan talinga duanta, tapalidan maya-maya suling sayogata. Kulangngan la ungkambio santun sangrara'ta do mai tongkonan kada. Lain dengan la ungka'bi riti bulawan pa'gantanan bulawanta do mai te panitona pa'ulelean. Tanda manassana tu jona katongkonanta, tang la napotiramban tua'ta, tang la napoli'i pangra parayanta. Iamatu sangsiturusan sangtiangkaranna Puang Papa Laso Aron Allorerung. Katongkonan kamarintinanna Puang Papa Laso Aron Allorerung, Wawan Dula. Rampo tongkon mempatu mali' tutun kaboro' lako sia Mama Oli. La umpatarruki katongkonanta lalangan ki alang. Katongkonan kamarintinanna Victor Allorerung. Victor Allorerung ba'tu sia Papa Lai Bangkudu. Rampo tongkon mempatu mali' tutun kaboro' lako to balu. La umpatarruki katongkonanta lalangan ki alang. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Sane Battung. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Sane Battung Bangkudu Tongko. Rampo tonna tasikki rara makamban untoding bulanna buku tang sipiaderan belanna taruk to siosso. Mimi to situran dadi rampo ma'tangkian suru'. La umpatarru duka katongkonan lalangan ki alang. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Papa Ato Battung. Keluarga almarhum Papa Ato Battung, Tongko Bangkudu. Rampo tongkon mempatu mali' tutun kaboro' lako keluarga Siani Antong. La umpatarru duka katongkonan lalangan alang. Sitarru' lantang 15, sitarru' 17. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Rina. Nene' Rina tu Manete, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Marno, sia Bapa'na Marno Rante Labi, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Lomo, sia Ne' Lomo diong mai Liong Tondok Iring, rampo ma'tangkian suru' belanna taruk to siosso, mimi to situran dadi, rampo ma'tangkian suru'. Dadi mintu'na to, mintu' rombongan, rampo ma'tangkian suru' la umpatarruki katongkonanta la ba'tu la umpasundunki kamarintinanta lalangan duka ki alang sitarru' inde ba'inan Banua Marinting. Sitarru'na, Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Tika, sia Bapakna Tika jo mai Maros. Rampo tongka membatu lako sia Ne' Julian. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Weli, Ne' Weli Tongko. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako sia Nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Alpa, Ne' Alpa Tongko. Rampo tongkon membatu mali' lako sia Nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna Papa Nelson, sia Bapakna Nelson Tongko. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako Nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum sia Ne' Ette, keluarga bati' sia Ne' Ette Lobe. Rampo tongkon membatu lako sia Nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna Suri, Suri Tongko. Rampo tongkon membatu lako sia Nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Densa, Ne' Densa Tongko. Rampo tongkon membatu lako Ne' Julian. Mintu'na to, mintu'na rombongan membatu mali' tu'tun kaboro' lako Nene'na Julian. La umpatarru'i katongkonanta, ba'tu la umpasundun kamarintinan, la mentamaki lantang 23 sitaru' lantang 27. Sitarru'na, katongkonan kamarintinanna Papa Desi, sia Bapakna Desi ba'tu Nene' Bonita jo mai Mangkutana. Rampo tongkon membatu lako to balu, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Krista, keluarga sia Ne' Krista Kaero. Rampo tongkon membatu lako to balu, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Tepu, keluarga sia Ne' Tepu Kaero. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu, katongkonan kamarintinanna keluarga sia Ne' Rika, keluarga sia Ne' Rika Kaero. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Grace, keluarga sia Nene'na Grace jo mai Kaero. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu, katongkonan kamarintinanna Ne' Wilda, sia Nene'na Wilda jo mai Makassar. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Rista, keluarga pa Ne' Rista Kaero. Rampo tongkon membatu lako to balu, katongkonan kamarintinanna Ne' Pika, Ne' Pika Kaero. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu, katongkonan kamarintinanna Mama Lilis, Mama Lilis jo mai Makale. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Mintu'na to, mintu' rombongan, rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako to balu. La umpatarru'i katongkonanta la indiki' banua marintin, sitarru', lantang 30, lantang 33, kutolepa. Mintu'na rombongan rampo tongkon membatu lako to balu. La umpatarru' katongkonanna la indi' banua marintin, sitarru' lantang nomoro 30, lantang 33. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Paonganan, Nene' Paonganan Simbuang Mamasa. Rampo tongkon membatu mali' lako sia Nene' Leoni. La umpatarru' katongkonanna lantang 12, lantang 14. Katongkonan kamarintinanna Papa Onoan, Papa Onoan jo mai Madandan, rampo tongkon membatu lako sia Nene'na Leoni, la umpatarru' katongkonan lantang 12, lantang 14. Katongkonan kamarintinanna keluarga bati' sia Ne' Buta, keluarga bati' sia Ne' Buta Kambisa. Iya, tabe', dako' patarampong pakalole, belanna ta' namaleso tu panapatu joma to. Dako' patarampong pakalole. Sitarru'na, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum sia Ne' Dewi, keluarga almarhum sia Ne' Dewi lo' mai Mebali. Rampo tongkon membatu mali' tu'tun kaboro' lako Wilda, la umpatarru'i katongkonanta, la mentamaki lantangna Wilda. La kupasusimo sangrara'ta, gantanan bulawanta langngan kurorronganni do mai tongkonan Kare, na tontong kuparampo mali' kukua tabe'. Denni mani te mai sangrara'ta, gantanan bulawanta. Tanda bu'tunta raka pempatuanta raka tang maleso, lidanta masuning sae kata la kukua tabe' takaringanan kaleta, tarampo pakalolo inde meja protokol. Nakua kadanna to ma'rapu tallang sumbung pudukna angga to ma'kaponan ao' te mai bali tedongna sangsamba na yokana. Makalima'na anakna dadian bingsu nakenakan le' to bara'na polo kaindi'na kumua, mintu'na pa'inan kalua'ta. Rampo tongkon tu'tun sidikkanan lan te salunna bating kalo' lalana mario. Langngan dittimang ma'bulo lollong dirande ma'ao' tanggele suande nasaupa' na iatu katongkonanta la sumpu lolokna la upu' pendaunanna. Pada tibasse kumua denni mani tang maleso te mai sangrara'ta, tanda bu'tunta pempatuanta, ta rampo pakalolo inde meja protokol. Iyamutu katongkonan kamarintinanna keluarga bati' sia Ne' Buta, keluarga bati' sia Ne' Buta Kambira, rampo untanda tasikki rara makamban, untoding bulanni buku tang sipianeran, belanna kotaru to siosso, mimi to siturang dadi rampo ma'tangkian suru', la umpatarru'i katongkonanta. La indeki banua marintin. Na tanginan kalua'na rampo situlang bating tu'tun sinangga pario lan te salunna bating kalong lalan pario na di timamma pulo lollong di rande na awan di suan di nasaupa'na lasung pulo lollong la upu' te na tujuan na.